Helo, Mair. Siwr wyt ti ysgawer dydd? Eitha da, diolch, Gareth. Rwyt ti'n edrych yn dda. Wyt ti'n rhedeg yn aml? Ydw, dwi'n trio rhedeg bob dydd. Ond dim ond ar y penwthnos dwi'n dod yma. Dwi'n mynd i'r gampfa yn y gwaith o ddydd Llun i ddydd Gwener. Dwi'n dod yma bob dydd. Mae'n lle braf i fynd ar ci am dro. Mae e'n mwynhau rhedeg ar ôl y bêl. Ydi wir. Helo, Pero. Oes yn ifail anwes gyda ti? Dim nawr. Roedd cath gyda ni pan oedd y plant yn fach. Felly pam rwyt ti'n rhedeg bob dydd, Gareth? Dwi'n ymarfer. Dwi'n rhedeg hanner marth yn Caerdydd ym mis Hydref. Da iawn ti. Wyt ti'n codi arian at rywbeth? Ydw. At ysbyty Abercastell. Mae nhw angen arian drwy'r amser. Roedd rhaid i fi fynd i ysbyty Abercastell pan o'n i'n blentyn. Roedd rhaid i fi gael tynnu fy nhonsils. Roedd y bwyd yn ofnadwy, ond roedd y nyrsys yn hyfryd iawn. Rhoi nhw hufen iau fi un diwrnod. Roedd llwnc tost gyda fi ar ôl i fi gael tynnu fy nhonsils. Torais i fy nghoes yn chwarae rygbi yn yr ysgol. Roedd rhaid i fi gael plaster yn yr ysbyty, ond o'r oses i ddim dros nos. Dyma ti 10 punt, achos dwi'n mynd ar wyliau ym mis Hydref. Diolch yn fawr. Ble rwyt ti'n mynd y tro yma? I Sbaen wrth gwrs, fel arfer. A dwi'n mynd yn y car, felly dwi'n gallu mynd â Pero hefyd. Braf iawn. Hwyl i ti. A diolch am yr arian. A hwyl fawr i ti ar dy wyliau, Pero. Pob hwyl yn y ras, Gareth.